Un hombre sin ética es como una bestia salvaje suelta en este mundo. Albert Camus. Buenos días, ingenieros. Somos del grupo número 4 del Instituto Superior Tecnológico Vicente Lom. A nuestro grupo nos ha tocado exponer sobre la naturaleza de la ética. La ética natural nos recuerda que somos parte de la naturaleza. También nos llaman a reconocer sobre la independencia de la naturaleza y a tomar decisiones que promueven la sostenibilidad y la armonía de toda forma de vida. A continuación, mis compañeros. Naturaleza de la ética. La naturaleza de la ética consiste en definir la vitalidad humana mediante un criterio biológico. La naturalidad de la ética es la espontaneidad y la tendencia. La ética es un saber radical normativo, es decir, la ética coincide con la liberación de los impulsos naturales. Uno de los objetivos de la naturaleza de la ética es establecer principios éticos y morales para la toma de decisiones, estableciendo también armonía, responsabilidad y puntualidad en nuestras acciones. Y uno de los objetivos también es establecer pautas éticas para establecer una buena conciencia y tomar nuestras propias decisiones y acciones. La ética nos ayuda también a que el ser humano decida en qué se va a basar el buen vivir de él. La naturaleza de la ética también consiste en... La ética natural también se refiere a los principios éticos que son basados en la naturaleza, que vienen basados de su propio mundo llamado naturaleza, que esto puede ser demostrado a nivel del mundo o también puede ser demostrado con los demás seres humanos. A continuación, mi compañera les va a presentar los siguientes conceptos. Bueno, yo les voy a dar a conocer sobre estos tres temas que son muy importantes en la naturaleza de la ética: el antropocentrismo fuerte, el antropocentrismo moderado y el antiantropocentrismo. El antropocentrismo fuerte. Esta teoría sostiene que el ser humano tiene un derecho exclusivo del planeta y de la naturaleza. ¿Qué quiere decir? Que el ser humano puede disponer de todos los recursos que la naturaleza tiene para realizar fines a nuestro favor, pero sin tener en cuenta las consecuencias que este puede traer a otras formas de vida. Esta teoría ha sido criticada durante mucho tiempo, ya que se dice que el ser humano abusa de este derecho que tiene para realizar actos malos. El antropocentrismo moderado. Esta teoría sostiene que el ser humano tiene una responsabilidad y consideración acerca del planeta, pero en esta teoría también se sostiene alguna parte de lo que es el antropocentrismo fuerte, ya que el ser humano todavía se siente superior a la naturaleza y quiere decir que él todavía tiene ese derecho de hacer con el planeta y la naturaleza lo que él quiere. El antiantropocentrismo. Esta teoría sostiene que los seres humanos no son superiores a otros seres vivos, es decir, que todos tenemos los mismos derechos y por ende tenemos que considerar y respetar a otros seres vivos también. Les voy a dar a conocer los principios de la naturaleza de la ética. Establecer principios naturales nos quiere decir que debemos establecer una armonía en base a la naturaleza que tenemos en común. También debemos reconocer la conexión entre los demás seres vivos que están a nuestro alrededor. Nos ayuda a tener una sociedad justa y equitativa para poder mantener una ética con los seres humanos, estableciendo una toma de decisiones personales y también sociales. La importancia de la naturaleza de la ética. La importancia de esta ética es establecer un cuidado por nuestros medios naturales y sobre nuestra naturaleza. Estos principios están establecidos a una norma y una ley ilimitada.
La ética natural es la responsabilidad de los seres humanos en la que tienen la responsabilidad de cuidar el medio ambiente y la naturaleza. Un ejemplo sencillo es evitar botar la basura en la calle. En el fondo sabes que no debes hacerlo, no porque te afecte a ti, al menos no en ese momento, sino por dos razones. La primera es porque alguien te va a ver y te va a decir algo en fin personal. La segunda es porque botar la basura en la calle, la basura se tarda en descomponer años y se daña el medio ambiente. Bueno, esto ha sido todo por la exposición sobre la naturaleza de la ética. Chao. Chao.